Penggilesan Bang Cuci Selampe. Siapa tuh di luar? Nih rombongan calon besan baru pada sampai. Ulangin lah, lah. Ulangin, ulangin. Oh, nenek-nenek pada berantem petasan, gue mau bingkang. Besan dari jauh macet jalan. Kontainer nyuplek di depan. Hei, sobat. Kalau ambil sampai kue baru segede tambah. Nah maksud Kalau rombongan besan baru pada nyampe, kegedean, kue bolu kegede tambah gimana makannya? Dia kan baru pada nyampe. Masih kita tanya maksud dan tujuannya ada apa? Oh begitu. Begitu. Orang mau kasih tahu gua. Bang kalau kue bolu taruh segede tambah dingin-dingin cuci kaki. Abang tanya saya kesini ada maksud apa? Emang kagak ngeliat saya yang gini laki. Ponakan gua nih ponakan. Ya itu. Yang mana ponakannya? Oh. Kita ngomong apa sih? Kalau dingin-dingin cuci kaki, ambil topok bola. Nah, maksudnya? Kalau lu rombongan dari kidul ngiringin pengantin laki-laki, lu jangan khawatir. Pengantin yang botok 12. Oh ini baru rumahnya. Kemarin begitu, anaknya. Apalagi anaknya. Banyak foto bapaknya demplon. Jadi pengantin udah disiapin. Udah mau siapin. Bang kalau ambil topok buat pelapin makan sate tusuk-tusuk. Hah? Kalau pengantin perempuan yang botok udah disiapin, minggir saya ikut topok. Ya itu. Hei, kalau ambil sate makan sate tusuk-tusuk, ikan peda enak rasanya. Maksud lu? Kalau lu kepengen masuk, hadepin dulu nih palang dadanya. Oh, jadi ada palang dadanya. Bang kalau pepes peda enak rasanya untuk gua bawain saya bikin punya. Biar di mana ada palang dadanya. Nih, pengantin itu udah bawa tukang pukulnya. Lah lah, yang begitu mau kecil. Kemarin pun kelapanya gue cabut. Oh, Apa bang? Apa bang? Hah? Apa? Kemarin pun aku gue cabut, apalagi bapak gue sambut. Maksudnya? Bapak gue baru tanam. Jangan khawatir, ada RT masih. Ayo kemarin, ayo. Lu jangan coba-coba datang ke wilayah gua. Betul. Nih lu rangkain dulu gua. Oh. Apa lu cuma oh doang? Oh doang. Orang-orang mau jawab pakai oh. Gua tahu lu tukang makan anak kecil. Kemarin kan kamu mau beli makan. Hidup-hidup anak kamu. Lah kemarin itu tuan rumah dagang kue habis sama dia. Iya. Bang, Ya. jangan panjang lebar mulut bang. Oh, anjay. Lu ngomong apa anjay? Lu ngomong apaan? Lu ngomong apa lu? Bang, Ya. saya boleh masuk bang. Ah, masuk kemana lu? Jangan. Ya orang di jalanan sih. Ini perasaannya pakai mantunya Bang Temon ini. Ayo. Kemarin anak orang-orang mancing ya. Ada kepiting di lubang orang udah pakai kayu, ditempok, dicabut, bibirnya sepak. Kemarin main palang pintu petasan dipegang nyangkut di bibir. Iya. Iya. Tolong. Ayo. Bang, Ya. di sana laut, di sini laut. Kejauhan, kejauhan dari laut-laut. Lu ngapain ke laut-laut? Kita lagi di darat lu ngapain ke laut? Di sini aja. Pantun. Iya. Ayo bener pantunnya. Ayo. Di sana laut, di sini laut. Ya, ayo, ayo. Ayo. Wah, jebu. Jebu. Gua udah sewot aja lu. Sepotong-sepotong. Lu dengerin nih. Ah, Ah, berapa banyak si nyawa lebah kamu? betul. Ah, Ya, dan bersisik ya, kata Mandali. betul. Ah, Ya, lu rumahnya banyak lagu nih Bang Kosen. ya, ini kecil. Ini anak punya lidah apa kagak ini dia? Tahu. Orang-orang mah kecil mah. Ini. Bang, abang mundur lah bang, jauh-jauh. Wah, mundur. Kemarin main lenong. Gua suruh tungguin di Ramayana, di Mayana. Mayana di rumah Mayana. Iya. Kata di bonding rambutnya. Bubur ya kesoalnya. Mundur pulang lo. Mau pulang ya, abang mau mundur bang. Lanjut lagi bang. Yeay. Oh, deh pulang lu. Nenek kamu nenek. Jangan lagi. Daripada lu kemarin aki-aki melengkung. Gua giniin sama gua. Ini mau tua. Pakai guntingan rambut. Tuh kan, ya tuh, tendekan tuh, tendekan tuh, oh, tendekan tuh, Pukulan ada dia. Oh, ada gua tuh, Lu mau ngadu ini? Mau ngadu? Iya gua. Udah, sini gua pegangin. Pegang nih. Pegang. Ada rokoknya jangan. Ayo beliatin. Pak mau naro. Masih aja. Mana itu lagi? No, lagi dagang sayuran. Itu kayak dulu lah. Oh, laki tuh. Wah, ewa. Lihat tuh. Ini tangan lu jember amat. Lu ada yang nyawer gua siapa mau ke situ mulu matanya. Ya kali. Gua kulit Woi, woi dulu kesian dia tabokin orang mau nabok begini pelan-pelan nabok mah tuh, nabok mah. Ini mau nabok sampai begitu. Ayo. Ayo. Nih, gua udah nih. Mundur. Gila, itu mah. Wah, tuh. Awas. Oh, gua nih. Ayo. Ayo. Awas nih. Wah. Ayo, bro. Yang tanganin. Dulu, bapak saya. Wait. Good. Wait. Kain dulu apa kain. Kain. Ini tuh, itu. Jangan ngurusin kain. Yang penting sedap. Kain gua ini. Bisa. Langkain dulu dia nih. Wait, Capek gua. Nih baru ngadu segitu sampai botak palanya. Gua kalau main di panci. Gimana? Wes. Alasan. Ya anak gua patah-patahin lu sudah. Oh, mau. Sondol. Usana. Kalau lu pengen maiti lu maju. Usana. Gua bikin waina wajiun lu. Ayo, gua dengerin. Kalau enak. Liatin jadi dengerin. Oh iya begitu. Wah, nih. Push. Buset, tapi gua apa? Ada. Ayo. Botak mah bikin monyet. Ayo, teguh. Ayo. Ya, sulatin. Ayo, sulatin. Buang. Saya diam lo. Nah, diam. Aku mau ayam. Diam. Mau ayam. Kita keluar. Diam. Lu kayak ayam. Oh. Jangan perang, bang nggak bisa jatuhin gua punya teman. Oh, udah pasti. Bang, paling enak makan karedok micek perak gua suka ini. Jangan abang rasa jago bergerak gua gamparin. Gua kudur. Gua saya, ayo. Ya, yakin, jangan ya. Jangan, anak tuan rumah. Bang, jangan salah. Masih pakai. Mukul-mukul orang ini nonton dipukul. Utoke. Masih dipakai dicerobok aja lo. Hah? Ah, Lu udah kalah, Jai. Kalah gua. Udah nyerah lu. Nyerah gua. Bang, bagaimana? Boleh masuk? Tar dulu. Tar dulu, Bang. Kata bapak gua kesemak si buah kundur. Nah, maksudnya? Badannya remek kagak bakalan mundur. Oh, jadi badan remek kagak bakalan mundur. Iya. Gua malu sama Bang Widi kalau kan gua nggak bisa masuk. Mana mau mur? Nih baut nih lo mau tahu. Paling gua berani lepas jangkar. Apa banyak di sini kalau kita nih bakal jadi timpal. Wah. Ada gua. Awas. Ayo. Bos. Awas. Bos. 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 Ayo, lawan. Lo katain, Udah aja deh. Habisin. Lu lawan lu matiin nanti. Salah. Gua. Ngapain ke sono-sono? Kayak gua nggak salah lihat. Kata gua bakal naik motor lu. Sial lu. Terusin. Lo. Waduh, banyak juga ini. Lo awas orang mau nyawer jangan. Mari. Ini benar-benar mantunya temon. Iya, lu bukan yang balik kuburan di sini. Iya, nih anak. Terusin. Terusin. Dulu, ada duyung-duyung, ada dayang-dayang. Kalau belum rubuh. Wah, ponakan gua belum boleh masuk. Oh, belum. Masuk. Ngapa lu ngeliatin? Hah? Emang apa? Boleh gua masuk. Tambahin. Gue. Bos. Nah, gua liatin. Lu patahin. Kolok. Woi. Ini. Ngomong mau gagah. Tenang, ada gua. Neng. Apa jagain? Cabutin begitu aja sundul. Kolok. Ayo. Wah. Boleh gua masuk, boleh. Wah. Boleh gua masuk. Dulu ini mah ya. Kalau mau beli peneti, belinya di kota. Terus, malam itu jangan berhenti. Kalau belum dapat saweran sejuta. Sama dong. Lu beres. Lah, Lu beres. lah. Lawan. Kalau nunggu saweran sejuta, ponakan gua kering. Bagaimana? Ntar ada cinggogo yang nambahin. Ayo, lawan. Ya. Gua enggak boleh injak-injak. Gua kalau yang ini mau pada duduk bertiga, yang di belakang. Sama, mata sambil begini. Sama. Ya. Tenang. Ayo. Awas. Hah. Oh, ini mata lu sumpung lu. Tolol. Ih, lagi mana nggak mau ditabokin mulu lu. Awas. Ah. Lalu ngapa ngeliatin gua? Ting, jauhan, ting. Ting. Ini tolong amat nih. Temen lu. Kalau dia nggak ngeliatin lu nggak kepocor di atas, tolol. Ayo. Awas. Ayo. Hilang pala lu. Bos, bos. Bos. Bos, bos, bos. Dah. Bos. Wah. Awas. Ih, bacok lu. Salah. Salah. Ada amat lu. Jangan ke situ. Paling ke rumah sakit wasada paling juga. Ngapain, Jai? Lu udah sombeng, jangan main-main golok. Ayam tuh, ayam. Ayam. Lu diam-diam aja situ, Jai. Bibir udah copot sebelah, main-main golok. Awas. Ayo. Bos, bos. Nah, ayo. Bos. Ayo. Buset. Bos. Bos. Udah. Bacok. Gua bacok lu. Udah. Lu mau nyerang kagak lu? Salah. Habis dong. Bagaimana? Hei, ini bang. Wah, mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu saya petikin. Nih, saya bangga bukan sembarang bangga. Calon besan yang begini yang saya Ayo bang, sekarang saya silakan masuk dengan segala hormat. Udah boleh masuk. Masuk. Besan. Mas.